Hola, ¿qué tal amigos? Yo soy Eliu Barba Azul. Bienvenidos a la 9ª lección del curso básico de armónica diatónica. En esta lección les voy a enseñar cómo imitar el sonido de un tren con una armónica de este tipo. Pero antes quiero invitarlos a que se suscriban a mi canal. Eso me ayuda mucho para seguir haciendo estos videos. Y es muy sencillo, solamente hay que darle clic en el botón de suscribir que está aquí abajo y listo. Y también les dejo mis redes sociales. Para este video voy a hacer una armónica de la marca Lee Oskar, hecha por la empresa japonesa Tombo. Las armónicas Lee Oskar tienen muy buena respuesta, no tienen fugas de aire, son bastante duraderas y son muy cómodas, algo que es un buen factor para iniciarse con este instrumento. Por eso es una de las 5 que recomiendo para el nivel principiante, pero obviamente son armónicas para el nivel profesional. Así que quiero hacer un agradecimiento muy especial a Lee Oskar por el apoyo en varias de sus armónicas. Y ahora sí, dicho lo anterior, comenzamos. Para imitar el sonido de un tren con la armónica diatónica, hay varias maneras de hacerlo. La más común es tocar en los 3 primeros agujeros de la armónica al mismo tiempo, o puede ser solamente en los 2 primeros agujeros. Es como ustedes crean que se escucha mejor o como se sientan mejor. Voy a tocar ahorita en los 2 primeros agujeros. Ahora voy a tocar en los 3 primeros agujeros. Y los labios, en realidad, no hay nada especial que hacer con ellos. Simplemente es bajar la quijada y poner la armónica en los 3 primeros agujeros y listo, ¿no? Entonces, A. Y para aspirar y soplar lo más rápido posible, es muy fácil. En realidad es más fácil de lo que parece. Vamos a decir la frase tiki cuando aspiremos y cuando soplemos la frase taka. Eso lo vamos a hacer varias veces. Y luego vamos a tocar en los agujeros 4 y 5 aspirados al mismo tiempo. Pero vamos a decir la frase tsua, obviamente aspirando. Tsua. Puede ser con la lengua golpeando con la parte de atrás de los dientes de arriba. Tsua, tsua. Más bien con el paladar. Tsua, tsua. O puede ser con la garganta. Kua, kua. Entonces voy a hacerlo con la lengua. Diciendo tua. Esto se tiene que hacer 2 veces. Ahora lo voy a hacer con la garganta. Entonces puede ser cuá, cuá, como los patos, o tua, tua. Entonces vamos a tocar primero tiki, taka, o sea, aspirando y soplando. Puede ser 2 o 3 veces. Y luego los agujeros 4 y 5 diciendo tua o cuá. Y además, como vieron, le agrego un pequeño wah. Y además, cuando termino de hacer cuando termino de tocar en los agujeros 4 y 5, hago un glissando hacia los agujeros 1 y 2 más o menos. Entonces. Y también estoy haciendo un wah cuando hago tiki. También puede ser tuku. O sea, tuku taka o tiki taka. Voy a hacer tiki taka. Y ahora voy a hacer tuku. Entonces también es como ustedes crean que se escucha mejor. Y también podemos alternar, en vez de tocar los agujeros 4 y 5, podemos tocar los agujeros 3 y 4. Entonces una vez podemos tocar los agujeros 3 y 4 y en la siguiente vez los agujeros 4 y 5. Voy a hacerlo.
Entonces, pues como todo, empieza lo despacio, y ya con el tiempo, cuando agarren mucha práctica, pues ya le empiezan a subir la velocidad. Lo voy a tocar despacio como lo hice, y después ya me voy a seguir hasta la velocidad a la que debe de ser. Y después hacen lo que hacía James Cotton. Que eso lo explico más a detalle en la lección del wah. Ahora voy a hacer una pequeña variación cuando toco los agujeros soplados. En vez de soplar sobre los agujeros 1, 2 y 3, ahora lo voy a hacer sobre los agujeros 2, 3 y 4. Pero principalmente se van a escuchar más los agujeros 3 y 4. Al aspirar va a ser lo mismo. Aquí sí es más recomendable hacerlo con tuku en vez de tiki. Y ya después cuando soplo, me recorro de tal manera que ya no se escucha el agujero 1. A diferencia de hacerlo todo sobre los agujeros 1, 2 y 3, tanto al soplar como al aspirar. Y ahora se escucha así. Y lo demás es exactamente igual. Cuando tocamos sobre los agujeros 4 y 5, lo hacemos igual con el tua o con el qua. Y cuando terminamos de tocarlos, hacemos el glissando. Y después alternamos con los agujeros 3 y 4. Entonces son las diferentes variaciones que se pueden hacer para tocar un tren que no se escuche tan monótono. Y podemos empezar el tren tocando algunas cosas previas, como lo hice en la introducción de este video, algo como esto. Y también se puede tocar el tren sin articulaciones, o sea, sin decir tiki-taka o tuku-taka. Todo lo hacemos con la garganta. Ay, ustedes disculpen. Quizás es un poco difícil hacerlo rápido al principio, pero sí se puede. Y ya cuando estemos en la velocidad máxima, nuestra panza es la que va a trabajar, se va a inflar y desinflar constantemente. Y cuando tocamos en los agujeros 4 y 5 o 3 y 4, aquí sí es recomendable hacerlo con la articulación con tua o con qua, porque de otra manera es muy difícil hacerlo, dado que es muy rápido. Diciendo tua o qua. Ok. El tren se puede tocar con cualquier tono de armónica, obviamente. Ahorita lo estoy tocando con una armónica en el tono de do, porque esa es la tonalidad que se recomienda para empezar a tocar la armónica, ya que no es ni muy grave ni muy aguda, y por eso esta tonalidad es muy cómoda para iniciarse con ese instrumento. Y por eso todas las lecciones de este curso básico de armónica diatónica las estoy haciendo con una armónica en el tono de do. Y también por eso la gran mayoría de los ejercicios que hay para principiantes están hechos con una armónica en el tono de do. El rango estándar de afinación de las armónicas diatónicas va desde sol, que es la más grave, hasta fa, que es la más aguda, y do queda más o menos a la mitad. Entonces voy a tocar el tren con estas tres armónicas, con la más grave, la intermedia y la más aguda. Voy a empezar con la más aguda, en el tono de fa.
a hacer con la de do, con la intermedia. Y finalmente con la más grave, en el tono de sol. Ok, entonces esta es la manera de imitar el sonido de un tren con una armónica diatónica.